A som rád, že sa tu budem aj ja môcť so svojou rodinou prechádzať a budem vidieť proste ľudí, ktorí sú šťastní, lebo niečo pre seba urobili. Chcel by som sa vám aj s Janom Forgáčom, aj so všetkými veľmi pekne poďakovať. Mám voči vám obrovskú úctu, rešpekt. Ďakujem, že ste posunuli toto mesto ďalej a veľmi som šťastný, že tu dnes môžem byť a preto som dnes sem prišiel, aby som vám toto mohol povedať. Tak ďakujem, dobre sa tu cítite, nech žije Trenčín. Ďakujem veľmi pekne za tento krásny príhovor pánovi primátorovi Richardovi Rybníčkovi. Děkuji, že jsme se tady všetci sešli. Jsem teďka trošku dojatý z toho, co říkal pan primátor, že bylo to moc pěkné a já jsem chtěl taky hlavně vyzvednout moje kamarády, kolegy z diva, protože to jsou hodiny odpracované v lese, hodiny přípravy grafiky, hodiny psání projektů, hodiny kreslení map a plánování, takže je to opravdu náročné a bez nich by to nešlo. A myslím si, že jsme jedna z nejstmelenějších komunit, co poznám, protože dohromady je nás možná 50-60 lidí, kteří se scházejí, jezdí, pomáhají si a pracují a jsme z různých oborů a myslím si, že odvedli kus dobré práce. A vážím si toho, protože bez vás by to nešlo. Druhým klíčovým bodem je město, protože komunikace s městem od začátku byla vždycky férová, přímá. A tady bych chtěl vyzvednout Patrika Žáka a pana Jančičku, protože to jsou dva patrioti, kteří opravdu nám pomáhají, vždycky s námi jednali férově a vždycky byli produktivní. Nikdy nehledali důvod, co se nedá, ale vždycky hledali, jak se to dá udělat. Takže těmto dvou osobám taky strašně moc děkuji. Tato spolupráce komunity a města je jedinečná. Co chci ještě říct, tak trošičku mě mrzí, že tady nikdo není z komunity běžců nebo chodců, protože to, co se tu postavilo, není pro cyklisty jenom. Je to aj pro chodce, aj pro běžce a to, že se pro ně tady nic nevybudovalo, já to vidím úplně jinak. Oni momentálně získali kompletně všechny chodníčky, které tady byly vybudovány městskými lesy pro ně. Takže tímto projektem nejenom cyklisti dostávají něco, ale i chodci něco dostávají. A ta bezpečnost na té Březině si myslím, že je ta priorita. Ale bez tolerance, respektu a nějakého spolužití tady na Březině to nikdy nebude fungovat. Takže bych vás chtěl všechny požádat, aby jsme tady společně se navzájem tolerovali a vážili si jeden druhého, protože bez toho tu nikdy ta Březina nebude v pořádku. Takže to je můj sen, že i běžci, chodci, cyklisti společně se tu setkáme, zasportujeme si a budeme se navzájem tolerovat a nebudeme se hádat, že měl jsem tu být já rychleji nebo pomaleji. Prostě jsme tu všetci společně a tak, jak si to uděláme, tak to budeme mít. Děkuji vám. Už tu bolo dnes všetko povedané. Ja som chcel hlavne poďakovať teda chalanom za tú všetku snahu, ktorú tomu dávajú, pretože tá ich snaha tu bola už oveľa skôr. A samozrejme takisto všetkým predstaviteľom z mesta a MHSL, správy lesov za tú spoluprácu, ktorá bola výborná. A jediné, čo by som si prijal, je teda bývať v Trenčíne. Ďakujem pekne. Tak poďme na to. A za potlesku teda? To tu rozdistribujú, hej. Detiska, združenie detí, takisto, nech sa páči, chyťte sa toho. Decia, dospelí, ale tí dneska naozaj nám pomáhajú a naozaj chodia na tie brigády a stavajú tie traily. No a teraz, detiska, chytíme spoločne, Tomáško, spoločne chytíte ten shape, tú shaperku a troška to ešte pozarovnávame. Takže hop, hop, hop. Ale
Takže kdo chce se jít projet po trailech a netušíte kam, prosím vás, přijďte tady k nám, my si vás rozdělíme a pojedete s našimi sprievodcami, abyste věděli, kam máte jet. Tu sa nám vytvára skupinka, ktorá ide na single trail, na biely trail. Táto skupinka sa vydá na flow trail, takže môžete si prejsť XC a potom ísť na flow trail. Tuto je Mirko a ten sa na to podujal. Flow trail skupinka sa chystá aktuálne tu a zoberie ich náš Tomáško. Takže Tomáš, divodres, červená prilba, zdvíha ruku. Tak poďme. Vláčik s tým, že si dáme rozostupy, dobre, aby sme sa nezrazili na tom traili. Je tam jeden taký step up, tam sa tiež zastaví predtým, povieme si, ukážeme si rýchlosť, aby ste tam náhodou neostali vyseť v tom. Dobre. Čau. Nemusíš sa báť, ja tam budem potom stáť v tom busu a keby náhodou, že niekto stratí. Keď aj zastavíme na trati, takže sa dáme na kraj strate, dobre, aby sme nezavadzali. Dobre, super. Poď. Nehaj to ísť. Poď. Dobre, super. Poď moja, plný, nebrzdi, plný speed, poď. Rozbehni sa, poď. Poď, drž ho, vystrede, vytlač nohy hore. No poďme chalani. Poďte. Na vás sa čaká. Poď, Mateo. Ja nezačal. Poďme odpojím, na mňa nemusíš čakať. Dawaj tu pozor, chalani. Ten aspoň predné koleso nedvíha. Takto rovno, pôjdu hore. Já si myslel, že to je vůj dolů. Ukaž.
Takže ďakujeme, že ste si vybrali našu leteckú spoločnosť Air Divo. Môžete sa odpútať. A teda páčilo sa? Áno, páčilo. Hej. Super. Môžeme si aj zatlieskať. Keď sme pristali bezpečne. To zvládli. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý dán. Ale, môžem posledný. Nahrávam? Posledné? Áno. Tak ja idem za vami, dobre? Ja to uzavriem. Poďte, počkajte, my ideme s deckami posledné fotke.